Serchip ko puiten tui thiang him ning na takan hu theina tur ta na Serchip PHE department malak tlang pui kan thlir ho le don ani Greater Serchip water supply ta na kan tui lak source hi tui kum ani a hemi ba ga hian tu na chuan korte tui te po a tul huna chun lu the siam ani bok ani Greater Serchip water supply hi kum sang kha zakua somkua pathum le somkua pali inkar chawatan ania chung hun laya he water supply scheme ina achom tura ruaman na chu design population chu mi sing ni le sanga ani lain tuna chuan mi sing thum chuang he water supply scheme hena chom to ni apam capacity hi darkar khata liter noi khatle sing khale sanga pam chuak theya design ania tal het hi tuikuma tanga khote tlang kan main reservoir hi ain thlauna hi meter ezali le som pariat ani he greater water supply na achom tur nilawa kan ngai thin extension tam takhiti ani chho to a chunga te chuanin eklavia residential school te khi veng chunga tanga pam chole in khi nga te khen water supply pek chho ani le tani kan naute kan thok tu te kan SDO te kan JE te kan section officer le tuisem te le tuibil khoi tu te thei top chuana zara kum somni le pali lai anral nu a po hianin 70 LPCD hian mipui chom thea kan lain ngai ani tuna hianin Serchip greater ina a huam chunga connection omzong zong hi sangli le som pani ani meka thatin hian a average hianin noi somthum chuang hi he greater Serchip water supply atang hian revenue mu in sarkara kan chung lu thin ani Serchip town hian tui kum lui atangin kan la a discharge te niam ber tumin ni khata liter nuai za somthum alla luanga chuan Serchip ina kan tui mamo za thin ni khata nuai somni paru ko tanga nuai somthum ania tui kum atang hian VT pump mangin raw water tui kum lui hi kan pump chuaka chuan laboratory site a turbidity te a pH value te kan check veka chumi mil chuan chemical dosing kan tia chemical a hian PSC le lime kan manga pH value te I turbidity te hi I uluk takin kan controller IS code ina a phalchin na kan da chuan filter nuwa clear water sampa lutin clear water pump mangin he ta khotetlanga kan pump chuaka tui kumatranga khotetlang main reservoir tui kan han pump chuaka control room a duty 10 chlorination uluk takin antia darkar somni pali chungin chlorination kan tia chung achu consumer enta chuanin alo nil le thin ani point a chlorination kan han ti hrim khan nat na om theina chance kha atin hiam hle in kan ngai ani kan tui production ai hian kan demand hi kan tui supply thei ai in demand hi asang to a chu wang chuanin equity distribution kan kalpui tana rol khai taka mi puina tui kan don theinan 70 LPCD million liter sang hi zanga consumer tina kan petrana hei hi kan kham khop lowang reng khop maya achan chu kan tui man dan te hi domestic water supply titura kan ni domestic water supply hi PHE department ina kan boi puyan ni amero chu kan man na hi domestic pialama non domestic use atame me machung chu motor silnan te in saknan te thlai ranvul hengang angatan hian tui kan man pen hi anasa chu wangchon kan tui demand po hi asang thin me mani Serchip atangin lomaral te DD ground report